أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца рузманалда бицун букӀана баракаталъул хӀакъалъулъ. Аллагьас жиндилъ баракат лъураб бакӀ, баракат лъураб заман, баракат лъураб щиб жо батананиги, гьелдасан баракат тӀалаб гьаби гьеб исламалъул нух букӀине аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатги букӀин. Гьанже гьеб жо гьадинго рагӀабазда течӀого бокьун буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазалъун гьеб щула гьабизе ва гьел хӀадисазалъун гьелъие хӀужжабиги рачине. Гьел нилъеца бицунеб жого, нилъер мурадго аварагасул нилъехъе асарал рачӀунел рукӀиналъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезасан баракат тӀалаб гьабиялъул бугелъул бицунеб. Гьел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асаразасан баракат тӀалаб гьабиялде инкар кколел гӀадамазул батӀи-батӀиял руго тайпаби, батӀи-батӀиял руго инкар кколезул тайпабазул даражаби. Цо тайпа буго гьезул тӀубанго бакӀалда нуцӀа къалел. Жодоца абулел, гьел асаразасан баракат тӀалаб гьабизе бегьуларо, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугеб мехалъ батананиги, хун хадуса батананиги, гьеб баракат тӀалаб гьабиги куфру ккола, баракат тӀалаб гьаби ширкги ккола, Аллагьасехун цоги чи гӀахьал гьавиги кколин абун. Гьез гьелъие гӀиллаги бачунеб буго, гъоб жиндасан баракат тӀалаб гьабулеб жоялъе гӀибадат гьаби кколила гьеб. Ай, гьелъул магӀна кколеб буго гьез абухъе, гьав жинца баракат тӀалаб гьабулев чиясда гъоб жиндасан баракат тӀалаб гьабулев жо бихьизехъин буго Аллагьилан абун. Гурого, цинги гӀибадат гьабизе рес букӀунаро. Гурого, гьеб жо ширклъун ккезе рес букӀунаро. Гьанже нилъеца бицеха, хириял диналъул вацал. Цинги гӀантавниги, цӀодоравниги, бихьинавниги, цӀуявниги, цохӀониги чи ругищ бусурбабазда гьоркьо, гьеб асараса баракат тӀалаб гьабизе унеб мехалъ, баракат тӀалаб гьабулеб мехалъ, гьаб асар Аллагьлъун бихьулел? ГьечӀо, я дида рагӀичӀо, гьай нужеда рагӀичӀо, гьединаб жо букӀунаро, ну, бугонан нилъецаги абула, гьеб жо ширк ккола, гьеб жо куфру кколин абун. Гьанже ил аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асарасан баракат тӀалаб гьаби. Гьез цо-цояз абула, чӀаго мехалъ гьабулеб букӀун батананиги, хун хадусал гьабизе бегьуларин абун. Элъ нилъеца гьаниб цо-цоккун, иншаллагь, рехсей гьабила, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асаразасан асхӀабзабаз баракат тӀалаб гьабураблъи гьев чӀаго вугеб мехалъги, гьев хун хадусалаги ва гьел хӀадисал нилъеца бицина аслияб къагӀидаялъ, эзие хасго гьеб абизе бокьулеб кинигиха, Бухарияс, Муслимица рицарал кьучӀал хӀадисал тӀаса гъоркье бицина нилъецаги. ТӀоцебесеб иргаялда Бухариясул СахӀихӀ абураб тӀехь буго хӀадисазул лъаларезда лъан букӀине, гьеб СахӀихӀул Бухари абулеб тӀехь ккола, Къуръанда хадуб бищун кьучӀаб тӀехь. Гьелда тӀад ижмагӀ буго гӀалимзабазул. Элъ бусурбабазда гьоркьо гьеб СахӀихӀул Бухарияс гьеб тӀехьалде инкар кколел чагӀи гьечӀо бусурбабазда гьоркьоро. Дол капурзабазда гьоркьо, ислам бусурбаби гурел чагӀазда гьоркьо рукӀине бегьула, ну бусурбабаз гьелде инкар кколаро. Гьанже гӀенекке нилъ, гьеле гьеб СахӀихӀул Бухариялда Абу ЖухӀайфат абулев асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго: «أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة حمراء من أدم». Дун аварагасухъе вачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дун аварагасухъе вачӀараб мехалъ, гьев дида ватана, доб тӀомалъул гьабураб, дабагъ гьабун гьабураб, тӀомалъул чадиралда жанив ватана дида авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «ورأيت بلالا أخذ وضوء النبي صلى الله عليه وسلم». Дида вихьана Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жинца аварагасул каки чурараб лъим жинца босулев. «والناس يبتدرون الوضوء». ва гӀадамалги рукӀана гъов Билал асхӀабас босун бачӀунеб лъеде цоцалъ къацандун рекерун унел гъов лъим жодое щвезе. فمن أصاب منه شيئا تمسح به. Гьанже гъов каки чурулеб лъим жиндие щварас, гъоб жиндир гьурмада, черхалда бахулеб букӀанила гъоб каки чурараб лъим аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ومن لم يصب منه شيئا أخذ من بلل يد صاحبه. Амма гъоб каки чурараб лъим жиндие щвечӀес, дов щварав гьалмагъасул квераздасан риччелги босун, гьадин бахулеб букӀанила черхалдаги гьурмадаги асхӀабзабаз. Гьаб кинабго жо аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьулебги букӀанила. Гьеб цо хӀадис жиб бицараб Бухарияс. КӀиабилеб хӀадис, гьебги буго нахъеги Бухарияс бицараб, СулхӀул ХӀудайбият абун, доб ХӀудайбияталъул ракълил къотӀи-къай гьабизе, бусурбабалги, гьебмехалъ дора мушриказул Маккаялдаса рачӀарал гьелги данделъун рукӀана. Гьанже хӀадис бицунев Мисвар бину Мухраматица абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, гьав мушриказул рахъалъан Маккаясан вачӀарав дозул представительха, дозул цевехъан, гьев ГӀурватица гьаб къотӀи-къайги гьабун, тӀадвуссун жиндир къавмалъухъе, жиндир къапилаялъухъе тӀадвуссун рокъов щвараб заманалъ, гьас жиндир къавмалда абулеб буго гьадинал рагӀаби: «والله لقد وفدت على الملوك». Аллагьасхъаги дун щвана гӀемерал ханзабазухъ, абулеб буго ас жиндир къавмалда. Аллагьасхъаги дун щвана Къайсарихъеги, дун щвана Кисра ханасухъеги, дун щвана дов Эфиопиялъул Нажашиясухъеги, хадуги абулеб ас гьедун, Аллагьасхъаги дида вихьичӀо цохӀониги хан, жиндир къавмалъ жив цӀикӀкӀун кӀодо гьавулев, МухӀаммадил асхӀабзабаз МухӀаммад кӀодо гьавулев киниги. Гьебмехалъ гьас сифатги гьабулев, кинав гъозул кӀодо гьавулев вукӀаравали. «والله إن تنخم نخامة», Аллагьасхъаги гьес МухӀаммадица хӀацӀу тунани, ахту тунани, гьеб тураб хӀацӀу ракьалде бортулеб букӀинчӀо. АсхӀабзабаз ккун гъоб хӀацӀу. Ай, гъозда кодобе щолеб букӀана, ракьалде бортулеб букӀинчӀо. Хадуги абулеб буго ас: «فدلك بها وجهه وجلده». Гъол асхӀабзабаз гъоб хӀацӀу батаниги, ахту батананиги, черхалдаги гьумералдаги бахулебги букӀана. «وإذا أمرهم ابتدروا أمره». Аварагас МухӀаммадица цо жо амру гьабунани асхӀабзабазда, гъол рекерулел рукӀана гъосул амру тӀубазе. «وإذا توضأ كادوا يقتتلون على وضوئه». Гъос каки чурараб заманалъ МухӀаммадица, каки чурараб лъим жодое щвезе гӀололъун цоцалъ рагъулеб хӀисаб букӀанила асхӀабзабазул, лъим жодое щвезе. «وإذا تكلم خفضوا أصواتهم». МухӀаммад кӀалъараб мехалъ, гьаз гьаркьал, жидерго гьаркьал къинарулел рукӀана, гьаркьал гӀодор руссинарулел рукӀана гъосул адабалъ. «وما يحدون إليه النظر تعظيما له». Гьез МухӀаммадихъ балагьи даим гьабулеб букӀинчӀо, нечеялъ, адабалъ. Цо цӀогьохъе балагьулел рукӀана гъол МухӀаммадихъ. Хадуги абула гьас: «وإنه قد عرض عليكم خطة رشد فاقبلوها». МухӀаммадица нужеде баккизабулеб буго, нужехъе кьолеб буго خطة رشد, ай инсаф, ритӀухълъиялъул, лъикӀлъиялъул нух, направление кьолеб буго МухӀаммадица нужехъе, нужеца гьеб къабул гьабила абулеб буго гьас жиндир къавмалда. Гьеб буго кӀиабилеб хӀадис Бухарияс жиб бицараб. Гьанже гъол инкар кквезе къваригӀарал чагӀазе, хасго цо-цо жакъад къоялъ рукӀунел ругел гъоб гӀелму гьечӀел гӀолохъаби гӀадиналха. Гьанже гъоз абизе буго, инкар кквезе къваригӀараб мехалъ, цо жо къабул гьабизе бокьичӀеб мехалъ, бокьараб гӀиллаги бачун чияс чи тӀирун чӀола къабул гьабизе бокьичӀого. Гьанже гьаз абизе рес буго, гьеб МухӀаммадица гьабичӀогурила гьеб абун. Ай, аварагас гьабичӀогурила гьеб асхӀабзабаз гьабиялъе гӀоло. Гьедин абизе рес буго гьаз. Ну, гьеб жо ккола гӀелму гьечӀелъиялъул хӀасилалда абулеб жо, щайгурелъул аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго гьабураб, жинцаго гьабеян абураб гуребги, асхӀабзабаз гьабулеб бихьараб, аварагас инкар кквечӀеб, тӀад рекъон чӀараб жо, гьебги ккола хӀадис, гьеб лъугьунеб букӀуна даража хӀадисалъул. Гьаб гӀезе кколаха гьелде. Ну, кинниги нилъеца жинцаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабуралъулги цо кӀиго мисал бачина. Гьебги ккола нахъеги Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадис. Абу Муса АшгӀарияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Дун вукӀана аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ЖигӀранат абулеб бакӀалда, гьеб ккола Маккаялдаги Мадинаялдаги гьоркьоб бугеб бакӀ. Гьев авараггун цадахъ вукӀана Билал асхӀабги. Гьанже аварагасухъе вачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо агӀрабияв, гӀалхул гӀарабияв, бедуин. Жинца абуна МухӀаммадида, аварагасда: «Ала тунжизу ли ма вагӀадтани? Ле, МухӀаммад, дуца дие къотӀи кьураб жо дуца кида тӀубазабизе бугила?» абун. Ай, шурухӀазухъан буго хӀадисалъул, хас гьабун асе батаниги, гӀам гьабун киназего батаниги, доб щвараб давлаялъул кьезе къотӀи гьабураб жо батила гъоб гъос абулеб жоха. Гьанже аварагас гъосда абулеб буго: «Абшир, мун вохайила, ле, гӀалхул гӀарабияв». Ай, вохха абураб рагӀиялъул магӀна кӀиго гьабулеб буго Ибну ХӀажарас ФатхӀул Барил тӀехьалда. ТӀоцебесеб магӀна бугила гъолъул: гӀемер кватӀичӀого кьезе бугин дуе гьеб, мун вохайила абун. КӀиабилеб магӀна гьабулеб буго гъолъул, вохайила абураб рагӀиялъул: гьеб кьезегӀан дуца гьабураб сабруялъухъ дуе щвезе буго кири, гьелдаса вохайила мун абураб магӀна бугила гъолъул. Гъодин мун вохха абун аварагас абураб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав агӀрабияс абулеб буго: «Къад аксарта гӀалайя мин абшир». Ле, МухӀаммад, дуца дие чан нухалъила абулеб буго гьеб вохха, вохайила абураб жо, гьеб жинда чӀагӀанила абураб магӀнаялдаха. Гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вуссунев вуго Билал асхӀабасдеги, Абу Муса АшгӀари абулев цо кӀиабилев асхӀабасдеги, цо ка гьайатил гъадбан, ццин бахъараб гӀадинха, дов агӀрабиясда ццин бахъараб гӀадин, ас абулеб буго: «Раддал бушра факъбала антума». Дов агӀрабияс рохел абураб жо нахъчӀвана, нужеца къабул гьабе кӀиясгойила абун. Гьазги абулеб буго: «Нижеца къабул гьабуна, Бичасул Расул». Гьанже гӀенекке нилъ. Хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дагӀа бикъадахӀин фигьи маун, бачӀинабунила жиндилъ лъим бугеб къадахӀ абулеб тарелка, цӀарагӀ. Фагъасала ядайгьи ва важгьагьу фигьи ва мажжа фигьи. Аварагас гъоб лъел бачӀараб цӀарагӀалда жаниб квералги чуранила, гьумерги чуранила, жанибе хӀацӀуги тунила, хадув абулев кӀиясдаго, Билал асхӀабасдаги Абу Муса АшгӀариясдаги: «Ишраба мингьу, ва афригъа гӀала вужугьикума ва нухӀурикума, ва абшира». Нужеца гьеб кӀиязго лъимги гьекъе, гьурмазде, курмузде, черхалде лъимги тӀе, нужги рохайила абун. Гьедин амру гьабулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже кӀиясго, кӀиявго сахӀабияс босун аварагас абухъе гъоб лъим гьекъолебги буго, черхалде, гьумералде тӀолебги буго. Гьеб мехалъ доб пардавалда нахъа йикӀарай муъминзабазул эбел, аварагасул лъади Умму Саламат, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, пардавалда нахъаса ахӀулеб буго гъолъ: «Ан афдила ли уммикума», нужер эбелалъеги камизе тогехъала абун. Гьеб мехалъ гъолъиеги Умму Саламатиеги, аварагасул лъадиялъеги гьаз гъоркь толеб буго гъоб лъим, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квералги чурараб, гьумерги чурараб, хӀацӀуги тураб. Гьеб цо хӀадис жинцаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабиян амру гьабураб. КӀиабилеб хӀадис, гьебги ккола Муслимица бицараб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца хӀажги гьабун, дол чӀинхалги речӀчӀун хадув, бетӀер кӀвалелъул жиндир бетӀералъул кваранаб кӀвазе кьунила бетӀер кӀвалев чиясухъе. Гъос бетӀерги кӀванила. Хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу ТӀалхӀат абулев сахӀабиявги ахӀун, гъосухъе кьунила гъо кваранаб рахъалъ кӀвараб бетӀералъул расал. Хадув аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, квегӀаб рахъги кьунила кӀвазе гъо бетӀер кӀвалев чиясухъе. Нахъеги гъол квегӀаб рахъалъул расалги кьунила Абу ТӀалхӀатихъе. Гьанже абулеб буго аварагас Абу ТӀалхӀатида: «Икъсимгьу байнаннаси», гӀадамазда гьоркьор рикье гьал расайила абун. ГӀадамазда гьоркьор рикье гьал расал. Щибизе гъо рикьулел, аварагас щиб жо амру гьабураб гъо рикьела абун. Гьаб буго кӀиабилеги мисал, живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру гьабун гьабураб. Доб цебесеб кӀиго мисал асхӀабзабаз гьабураб гӀоларел чагӀазе, гьале кӀиабилеб мисал аварагас амру гьабунги гьабураб. Ва ахирисеб гӀажаибги къисаги бицина, Асма бинту Абу Бакр, Абу Бакр асхӀабасул яс Асмаица, радияллагьу гӀангьума, абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀижама гьабуна. Ай, би биччана, жакъа хӀижама гьабулеб киниги. Гъо би биччараб, биччараб би кьуна дир васасухъе. ГӀабдулла бин Зубайр абулев вас ккола алъул, Зубайрил вас ГӀабдулла. Гьебмехалъ кӀиго риваят буго хӀадисалъул. Цо риваяталда буго, аварагас гъосда абунила, вилълъа, дуца гьаб би тӀе гӀадамазда бихьулареб, батулареб бакӀалдайила абун. Биги босун къватӀиве анила гьав ГӀабдулла. Гьаб ккола цо риваят хӀадисалъулха. Ва къватӀивеги ун, аварагасул амру бугелъул, гӀадамазда батулареб, бихьулареб бакӀалда тӀе гьаб бийила абун, гьас гьалъ би гьекъон толеб буго. ТӀадвуссун вачӀунев вуго гьав сахӀабияв ГӀабдулла рокъове, аварагас цо щаклъи ккун гьикъулеб буго гьасда, дуца щиб гъо бида гьабураб? Гьас абулеб буго, я Бичасул Расул, дуца абухъе гӀадамазда батулареб, бихьулареб бакӀалда тӀунилаха жинца гьеб. Щаклъи ккун гьикъулеб буго гьасда, дуца гьеб гьекъезейищ гьекъарабила абун. Гьас абулеб буго, каригьту ан асубба дамака, я Расулаллагь. Я Бичасул Расул, дие бокьичӀила дур би гӀодобе тӀезе. Жинца гьекъон танила гьеб. Гьанже гьаниб аварагас абулеб буго жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ла тамуссука ннару, дуда жужахӀалъул цӀа хъвазе гьечӀила. Гъосул бетӀералда кверги баханила аварагас, гьитӀинаб лъимерха гьав. Ва гъос хадубги абунила, вайлун линнаси минка ва вайлун лака минаннас. ГӀадамаздасан дуеги букӀине буго балагь, дудасан гӀадамазеги букӀине буго балагь. Ай, гьалъул магӀна кколеб буго, мун дур вахъине вуго кутакав бахӀарчи. Сунца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, би гьекъеялъ. Гьанже гьал киналго кколаха мисал авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вукӀаго гьарурал асхӀабзабаз. Гьанже абилаха асхӀабзабаз чӀаго вукӀараб мехалъ гьабунаниги хун хадусала бегьуларо абун. Хун хадусалаги гьабураблъи, баракат тӀалаб гьабураблъи асарасан нилъеца, иншаллагь, хадусеб дарсида бицина. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.